see the Gundam move. The Gundam leaves Yokohama at the end of March 2024. We're at the Gundam factory here in Yokohama, and we're waiting on the Gundam to come out. So we're walking into the Gundam Academy. As you can see, it talks about what a robot is. It's in English down here, what a robot is. And when you're in here, you can see them talk about robots. See, and so you can put a Gundam in together, and Tia is doing just that with the parts down here. So this is deepening your understanding of the RX-78FOO Gundam technology. And the different parts to the Gundam. So over here you see the actual process for Gundam, and as you can see, the actual process for the idea to make this. So this is the model of what is outside. Here's some footage that shows them making the Gundam and all the different parts. Do you see the Gundam? No. How tall is Gundam? And it is 10 minivans tall. So 18 meters up, and it weighs about 25 tons. So it's the equivalent, it says, of the weight of about 350 adult men. Go outside to see the real deal that's up here. And there's a screen, and then if you turn around and go to this wall, you will see more of this, and then all over you see the making of it. Some of the engineers that made this live Gundam. Are the Gundams over the years. Actual Gundam. And this is what everyone is here to see. The Gundam MOVES. Real live transformer, basically. Get ready to start. Confirmed. APC is up and running. マグネットコーティングの性能が予定通りならガンダムの動きがさらに加速されるはずです。この後
高機動タイプへの感想もありますよね。あんまりスピードが上がると乗っているこっちの身が持たないけどな。円光弾マリは正常です。 The torque value does not exceed the limit. ガンダムの方の干渉的や問題ありません。現在のステータスを報告せよ。 All orders are ready and good to go. 両足の減速機の摩擦抵抗目標値に収まっています。このマグネットコーティング済みのパーツの乾燥が全関節で完了すれば応答性も倍以上になる。 F6のスピードを完璧に満たせるかどうかはパイロットの腕次第ってことね。気に障る言い方ですね。でもやってやりますよ。ミッションに集中するように。また怒られちゃった。期待性能ばっかりアップしたってこっちはニュータイプじゃないんだから。限度ってもんはミノフスキーフライト実験の時はもうさすがにダメかと思ったんだからな。コックピットから発信されている。コックピット内の集音マイクの感度を上げろ。ガンダム、コックピット内のマイクゲインを上げるんだ。ガンダム、聞こえるか。こちらにあんだパイロット。カモンハサウェイ。違う。今のか。私は僕はそうだ。あの時の記憶ならはっきりと覚えている。隕石落としを止めるために敵も味方も関係なくなぜ自分の命を懸けてまでアクシスを止めようとしたんですか。それは自然なことだよ。未来へ向かって人の可能性をつないでいく。そのために必要なことなら命だってかけられるということだ。誰だ。そういう運命なんだ。そんなこと言われたって俺には何の力もない。ニュータイプなんかじゃないんだ。未来への可能性は誰にだってある。そう。更新が回復しました。 F00、大丈夫か。状況を報告せよ。大丈夫ですよ。実験はそれはそうですね。なんだか懐かしい人に会えた気がします。 So they have Gundam merchandise in the stores. More merchandise. She's doing. What do you see? I'm trying to film playing drums. Please subscribe.